press conference of the FIFA World Cup 2026 qualification round 2 between People Republic of China and Thailand national team. And please welcome Mr. Alexander Polking, the national team head coach of Thailand. How do you feel after the match, coach? Of course, I feel very disappointed. It's a disappointing result. We knew that game it was very important for us because China is one of the teams that wanna advance for the next round, and in front of our crowd, that they did a great job. They cheered us from the minute one till at the end. The result is not what we expect, but it's very important that we don't go down now. We are all disappointed, but we need to come back because in 5 days we have a very, very important game now because this is a must win. In 5 days we need to beat Singapore if you still want to have a chance. And I can say that it's not over. It's just the first game. It's disappointed, yes, but it's not over. I believe that with a better performance we can still get the goals that we want. That is very clear to come to the next stage. โอเคนะวันนี้มันก็เป็นวันที่น่าผิดหวังนะแล้วก็เป็นผลสกอร์ที่น่าผิดหวังสำหรับเรานะแต่อย่างแรกก็ต้องขอบคุณแฟนบอลก่อนนะที่เข้ามาเชียร์เราตั้งแต่ต้นจนจบนะเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมมากนะในวันนี้นะวันนี้สิ่งที่สำคัญสำหรับเราก็คือ มันยังไม่จบนะมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะเราจะคอต่อตอนนี้ไม่ได้นะเราต้องกลับขึ้นมาสู้ใหม่นะเพราะว่าอีก5 วันก็จะเป็นเกมที่เราจะเป็นที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เท่านั้นนะที่จะไปเยือนสิงคโปร์นะวันนี้เราต้องกลับมามีสมาธิจริงๆวันนี้เราก็สร้างโอกาสได้เยอะนะแต่ว่าเรายังจบไม่ได้เท่านั้นเองนะตอนนี้ก็ต้องมุ่งไปที่เป้าหมายของเราจีนก็เป็นทีมที่ต้องการที่ผ่านเข้ารอบถัดไปเหมือนกับเรานะถ้าเราชนะเกมถัดไปได้ทุกอย่างมันก็กลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมีสมาธินะแล้วก็อย่าไปผิดหวังต้องลืมความผิดหวังไปพรุ่งนี้แล้วก็กลับมาทำงานกันใหม่นะ The most painful thing in the game, apart of course of the result, is that we probably lost Jay with an injury, and first half also we lost Panza, 2 very important players for us. As I said, now the other players need to step in to keep the same level, but again we are very sorry and we hope that it's not that bad and that Jay can recover quick. ก็แน่นอนนะเราน่าจะต้องเสียเจไปอย่างแน่นอนแล้วนะก็ด้วยอาการบาดเจ็บนะเดี๋ยวต้องรอดูนะหวังว่าจะไม่หนักมากนะก็ครึ่งแรกเราก็เสียพรรษาไปแล้วนะด้วยอาการบาดเจ็บเหมือนกันนะก็เป็น2 เรื่องสำคัญที่ตอนนี้เราต้องขาดไปนะ And now I will leave the floor to the media to ask the questions. Good evening, Mr. And I will understand that you preparing the match in one way and start the match 1-0. The team look like lost confidence, too many space in the transition. China restart for 2-3 players in open space, 30 meters for 2-3 times, and it look like the team in the midfield cannot feed or the defender not cut too much space. If something happen on the match, then you feel it, and that's it. We should understood if something happen during the match that it's misunderstood from you, your tactic, how you preparing the match, and how is the result. Yeah, the result is disappointed. I believe that we prepared the match well. We scored also that first goal that is very important to get the confidence. But I agree with you. I mean, normally when we score a goal and you have the crowd on your side, you should control the game better. And more than this, we concede the 2 goals on 2 counterattacks, and they also get. I mean, they have another 2 chances. I think also on counterattacks. Okay, the last minutes, I think that's normal. The last minute you try to press and start to play too many long balls. But again, it's the last minutes you lose a little bit the control. But was in my opinion not a really bad game from us, but clear we can do better than this. We can control the game
game better. We talk at the halftime. I believe the second half we start better in the game. We start to press a little bit stronger the defenders from China. But then that second goal, losing also our very important player that was having a good game with China tip, that's a bit mentally not easy to recover. But and we take then a bit a risk. That is my job, of course. We bring Omi inside with Tang and bring a left back that is more offensive because we try to be more offensive because we were drawing at the moment when the changes are coming. Is 1-1. The goal happened exactly in that moment. But then when you do that, of course, you lose a little bit the midfield because you have then two ball players in midfield and not really defensive midfield. But then, okay, it's 2-1. We have to try to control the game better. But we lost so many balls and then they have too much space. As I said, we can do better than that. We have the quality to do better than that. ก็โอเคนะมันข่าวก็ถามถึงเรื่องการที่เราได้ประตูขึ้นนำไปแล้วแล้วทำไมเราถึงเสียการควบคุมในแดนกลางไปนะมาโน่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเราก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะเราได้ประตูขึ้นนำไปเราน่าจะคุมเกมได้แต่ว่าพอผ่านไปแล้วเราเสียการควบคุมตรงแดนกลางไปนะครึ่งหลังเราก็มาเสียเจไปแล้วก็เราก็พยายามจะกลับเข้าสู่เกมแต่ว่าพอเราเสียประตูที่2ไปมันก็เป็นเขาต้องแท็ก2ลูกนะเป็นความผิดพลาดของเรา2ลูกเราต้องกลับมาดูกันแล้วก็ต้องกลับมาแก้ไขกันต่อไปแต่ว่าหลักๆก็เรื่อง แน่นอนว่าเราเสียการควบคุมในเกมไปแล้วก็เสียประตูจากการโดนเคาน์เตอร์แท็ก2ลูกนะก็ต้องมาทำให้ดีกว่าเดิมนะให้พูดถึงฟอร์มของเกมลุกหน่อยครับพูดถึงฟอร์มของเกมลุกหน่อยว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องของการทำประตูที่ผิดพลาดไปหลายครั้งแล้วก็เหมือนการประสานงานกันยังไม่ดีเลยอาจจะเป็นเพราะเพิ่งมารวมตัวกันหรือเปล่าอยากให้ลองพูดหน่อยครับ We had we had a lot of attacks and it just looked like we were lacking that cutting edge, like is that because that we only just got all the players together? Again, of course, we wish we could have them for 2-3 days more, but this is the FIFA day. These are the rules. We got them from abroad. They are not playing in Thailand. They are good players. I cannot kill them now because of that. Again, we should perform better than that. I know that, but we sometimes we don't have the time for training. We have, as I said, half training session with all the players, and I think it's almost for all the countries the same. So we need to know that. We need to take good decisions. We try, as I said, the players. I cannot say anything, and I cannot. We cannot go down now. We really need to focus now 4 days because we have a very important game in Singapore. โอเคแล้วมันก็เหมือนกันทั่วโลกนะเป็นฟีฟ่าเดย์ก็มีเวลาเท่านี้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ปัญหานะตอนนี้สำหรับเราแล้วเราต้องลืมทุกอย่างไปก่อนแล้วก็มาต้องแก้ไขข้อผิดพลาดของเราเพื่อกลับมาชนะให้ได้นะในเกมถัดไปนะขออนุญาตถามครับการเลือกผู้เล่น23คนส่งผลมาถึงเกมนี้ไหมครับผู้เล่นในเกมลุกเก็บไว้แค่3คนแล้ววันนี้มุ้ยเองก็ไม่ได้เล่นนะครับขณะที่กองหลังเก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็2นัดเนี้ยมันควรจะเป็นผู้เล่นที่เน้นเกมลุกในการที่ได้6คะแนนถ้ามองในการลุ้นเข้ารอบตอนนี้เจ็บไปแล้ว2คนนัดต่อไป23คนมันต้องเปลี่ยนแน่ๆแหละเรียกเพิ่มจากนี้อีกไหมครับ Of course, today is that defeat to do with the 23 players that you selected? Because it's the first 2 games that we should have maybe more attackers in the squad, and now that you lost the two players with Jay and Kwanzaa, you are planning to call more players? No, I don't think that. I mean, I really believe we have a very strong squad with the 26. What is, I mean, not good. I just mean now if the 2 cannot come, we have the replacement straight away here. Now we have with 26 players enough options in front. As you can see today, we could bring Arm, we could bring Book. We still have Mui that is getting better and better. Again, today was a bit physical at the end. We decided for Arm that was training the whole week and was doing good at the training. But I said before, now if Jay is out, what is probably happening, it's time for that guys to
to step in, and we still have a lot of midfielders that can do that job from Jay. We played many games also with Saraj, for example, as a third midfield, and then have more defensive midfielders behind him. He can also do that job. He did that in AFF very well. So I think we have enough good players to, first of all, to go to Singapore and get the 3 points, because we know that this is now crucial for us, and we have to focus. We will focus, and I believe that we can do it, and that's now the only thing that is important. After, okay, we have to analyze what we can do better, if you can have a different approach, but now the most important thing is to not put our heads down, to not forget that in 5 days, that's now a crucial game, and I believe we have enough players in front also to win that game. โอเคครับตอนนี้ก็คิดว่าเรามีผู้เล่นพอนะที่จะมาเสริมในเกมลุกได้แล้วในทีมแล้วก็คนที่เจ็บไปก็ที่ตอนแรกเรียกมาก็ไม่มีปัญหานะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่น่าจะสลับปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้พอนะที่จะไปเก็บ3คะแนนที่สิงคโปร์ได้สหรัฐก็สามารถขึ้นไปเล่นตำแหน่งนั้นได้แล้วก็ยังมีผู้เล่นในแดนกลางอีกหลายคนนะที่สามารถมาช่วยเล่นอาจจะเป็นกลาง3คนหรืออะไรก็เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งวิเคราะห์กันดูนะในข้อผิดพลาดของเราในเกมนี้เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสิงคโปร์แล้วก็ไปทำผลงานให้ได้ดีกว่านี้แล้วก็เก็บ3คะแนนให้ได้นะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้องชนะเท่านั้นนะตอนนี้อยากถามถึงเกมต่อไปที่จะเจอกับสิงคโปร์ด้วยแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงเอเชียนคัพนะครับว่ามีโอกาสจะปรับรูปแบบใช้เซ็นเตอร์อาชีพไหมหรือว่าจะยึดแนวทางแบบนี้ต่อไปครับ Course for the next game or maybe to Asian Cup now, are you planning to use like natural center back? We have options here. As I said, today was an option to play with two maybe real centre backs and not Chris Sada. I know that's the discussion that you like, but again, I'm here 2 years. I believe that Leo was doing some fantastic games, and even today, I don't see that he was making the passes that we need. He was trying. He's a very fast player. China was not with very big guys, and they didn't play like a lot of long balls that you need a more physical central defender in that game. The goals that they scored, as we said, there were 2 counter-attacks where they are playing in the ground. But good, when we lose a game, you always think as a coach that you can do something different. So now it's my job also to analyze again. But again, I believe that he had a good game. ก็แน่นอนก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะที่ใช้เซ็นเตอร์แบ็ก2คนแล้วก็วันนี้แล้วก็ทำได้ดีนะการจ่ายบอลเหมือนที่เราต้องการได้แต่ก็เป็นหน้าที่ของเขานะที่นั่งกลับมาวิเคราะห์ดูแล้วก็ดูว่าเราสามารถทำอะไรเปลี่ยนไปได้บ้างสำหรับเกมถัดไปเพื่อที่จะทำให้ได้ดีกว่านี้แล้วก็เก็บชัยชนะให้ได้นะ Can I have the last question? ขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมครับฟีฟ่าเดย์อุ่นเครื่องที่ยุโรปคิดว่าในวันนั้นที่เราไม่ได้มีตัวหลักเลยมันจะมีส่งผลอะไรกับเกมในวันนี้ไหมครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วแคมป์เนี้ยในการเก็บตัวที่มีแบบฟูลทีมจริงก็คือวันที่สุพนัทมาเข้าแคมป์มันก่อนแข่งเจอจีนเพียงแค่2 วันแล้ววันนี้สุพนัทก็ลงตัวจริงด้วยครับ Coach, you think that looking back now to the FIFA days in October that you didn't have any of the players that have an effect because if you look at when the players really got together, the whole squad was when Supernet came, and that was only 2-3 days ago. You are totally right, but I don't want. I know how it is. If I say that now, you will say, "Oh, this is the excuse." I'm very disappointed with that result because today I have a very, very good squad and quality players. We should do better. It's clear, man. It's clear that every single FIFA day you want to have the best squad. This is what helps you to get together, to improve together. But please don't put that I'm saying, oh, I lost today because I don't have them. I wish I could have them. Very clear. We should have them always. This is FIFA day. But again, it's not because of that we lost. I just missed them in that trip. I think that could help us to be together. The work of the national team is always very short. It means, as you said, I have now
players like Dola or players that the players that play abroad, they are here for 2 days, and when you have the opportunity to be together for, we were I think 9 days there, we should have them. But yeah, we also know that why it was not like that, and I don't want to use that as excuse. I will fight again. I know that we can do better, and I know that's not over. Believe me, I know that's not over. We can go to Singapore, we can beat Singapore. We want to have good games against South Korea. Then we have Singapore at home with our fans. And if we have to go to China and win in China to come to the next round, we will fight for it. Because we have the quality. We have the quality to play against China. Today, as I said, we perform a little bit under what we can. Yeah, that is for every coach a bit disappointed. We didn't really control the game like we can and like we did against opponents that are sometimes even better. But yeah, it's not over. We will believe and we will fight. ก็โอเคครับที่พูดมาก็มันก็คงเป็นไปตามนั้นแต่ว่าไม่อยากจะมาเอาจุดนี้มาเป็นข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวแล้วนะในตอนนี้นะมันก็ผ่านมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้ก็ช่วงฟีฟ่าเดย์จริงๆมันก็ทุกคนก็รู้ดีอยู่ว่ามันก็เป็นช่วงที่ผู้เล่นทีมชาติต้องมารวมตัวกันแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องลืมมันไปนะตอนนี้อะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้อง ลืมมันไปก่อนแล้วก็ตอนนี้มามุ่งหน้าสู่เกมถัดไปอย่างเดียวก่อนไม่อยากมีข้ออ้างไม่อยากมีข้อแก้ตัวนะตอนนี้ต้องเราเล่นไปต่ำมาตรฐานไปนิดนึงก็ชัดเจนก็มันก็คงช่วยได้ถ้าเราได้มารวมตัวกันก่อนหน้านี้แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ข้ออ้างอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้ต้องเรียกว่าต้องพยายามให้ทุกคนกลับมามีสมาธิแล้วก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีกว่านี้ในเกมหน้าเพื่อที่จะเก็บชัยชนะในนัดที่จำเป็นต้องชนะนะ Okay, and now I have to end this post-match press conference. Thank you so much, Coach. ขอบคุณทุกท่าน Thank you.